Ondel-ondel kalau mau maju, maju dulu. Nah, itu pasti maju. Nah, di samping kanan kiri boleh nih. Nah, sip. Warahmatullah wabarakatuh. Wait, nih dia tamu yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Ini tamu yang kita tunggu-tunggu. Ini tamu yang kita tunggu-tunggu. Bang, naik bis batas dari Pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya mantap. Hati sewas, was sampai menunggu. Saya kira abang beserta tamu kehormatan nggak jadi datang. Aduh, abang bisa aja. Ini kapan bang Bapak Muhammad Amin nih bang yang mewakili Bapak Kasudin Kebudayaan Jakarta Pusat. Prepare dulu bang. Waduh, prepare yang di Kemayoran bang. Jakarta Pusat. Itu Jakarta Fair. Oh, Jakarta Fair. Salah dong saya. Salah, prepare tuh artinya persiapan bang. Lagian bang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai kita cium tangan. Bapak Muhammad Amin bang kalau janji udah pasti datang, terkecuali kalau ada halangan. Waduh. Itu kan di luar kuasa kita bang. Berarti Pak Muhammad Amin amanah bang, sama janji nggak ingkar. Udah pasti bang. Sekarang bagaimana bang? Kan Bapak Muhammad Amin udah datang nih. Boleh dong saya nganter ke dalam biar segera kita mulai nih bang acaranya. Waduh, Roma-Romanya belum boleh tuh bang. Kenapa belum boleh? Saya kasih tahu bang, ini kota Jakarta, tanah Betawi yang mana adat istiadat dan budayanya masih bang dijunjung tinggi. Oh, jadi masuk ke dalam aja pakai adat budaya. Pakai adat budaya bang. Sekarang saya nggak mau lame-lame. Budaya apa yang mesti saya jalani? Jadi abang mau tahu budaya apa? Saya pengen tahu bang. Buah semangka di atas meja boleh dikasih dari menantu. Kalau emang Bapak Muhammad Amin mau masuk, boleh-boleh aja. Tapi di Betawi harus buka palang pintu. Wah, jadi masuk ke dalam aja pakai buka palang pintu. Buka palang pintu bang. Yang ujung-ujungnya kita mesti berkelahi. Itu abang tahu. Bang, Bapak Muhammad Amin datang kemari mau silaturahmi, mau ngebuka acara bang. Bukan mau berkelahi. Bagaimana kalau kita ngikutin anjuran pemerintah bang? Kita damai. Waduh, damai itu kan damai. indah bang. Betul gak pak? Damai, Oh, Bang. Damai deh. Mana damai ini? Damai. Nah, boleh deh bang. Alhamdulillah. Dari tadi dong kan kita nggak pakai kekerasan. Ayo deh pak. Ada tapi ya bang. Apa tapinya? Makan somai di atas meja paling enak minum es kelapa. Abang ngajak damai, boleh-boleh aja. Tapi mau bayar kita berapa? Wah. Ini nih Pak yang bikin negara kita rusak. Apa-apa mesti bayar. Kacang hijau ketan hitam mau dimakan kudu pakai mangkok. Lebih baik kita berantem daripada mah dalam gua masih nyogok. Wah, kagak bisa. Sekarang mana jawara bang keluarin? Marah banget. Iga jarang. Sabar dulu bang, jangan lantaran banyak orang banyak tamu abang takut jadi berani. Maksudnya? Sebelum ngelawat jawara saya mau lihat modal apa yang abang punya. Modal apa ini maksudnya? Modal silat lah bang, masa modal baskom sama lilin? Wah, kalau modal silat, Bapak Muhammad Amin udah bawa jawaranya bang. Mana bang, saya mau lihat bang. Tolongin ya. Hah? Megang kembang kelapa bang. Lu ketawa aja, lu minta tolong juga. Enak. Nih, jawara Bapak Muhammad Amin. Lu kesambet cuk. Diem aja lu. Ungu banget bang, kayak terong. Jangan lihat ungunya. Kasih tahu cuk. Nah. Bang, Kenapa? tukang minta bawa kaleng. Salah jalan bisa nyebur sumur. Saya minta semua di sini jangan pada meleng. Kalau meleng nyesel seumur umur. Waduh, sombong banget lu. Cakep lu. Gue liatin, gue pelototin. Jangan malu-maluin Pak Muhammad Amin udah ngagul. Tadi katanya nggak boleh malu. Nah itu dia, udah lo mundur dulu dikit. Dia mau main jurus dulu, baru lu liatin. Yang mana yang mau diringin? Mau pakai tahlil apa pakai gambang? Nah iya dong, pakai tahlil lagi boleh. Ah, wah. Waduh. Wah. Nggak banyak-banyak tadi nyontek. Woi, pakai ulangan nyontek. Kalau mau banyak beli kaset sama CD-nya. Waduh. Mana jawara bang? Nih jawara saya satu doang bang. Ya. Ada lagi. Jadi lo mau ngelawan gue? Ya emang apa? Gue kasih tahu nih, Bang. Bang, kaki berdarah terkena beling, bawa pacul jalannya bareng. Abang punya jawara tampangnya keling, nih tukang pukul apa tukang areng? Hitam, gak ada yang putih. Ini doang. Eh bang, Woi. Hitam jari lo. Eh bang. Woi. Bang, apa lu? Semur tahu. Belum tahu. Coklat banget dong. Kenapa lu? Lah abang tahu pakai nanya kenapa? Pantunnya lupa. Pantun lupa. Pantun lupa, duit kagak nih, Pak. Aja. Ini lu gue bilangin. Jangan lupa anak dituntun. Kalau lewat jembatan layang, kagak apa lupa pantun. Asal jangan lupa sama sembahyang. Waduh. Bu RW, ini jawara saya rajin banget ke masjid, Bu.